In the beginning, Buddhism, Hinduism, and animism were thoroughly blended in the society of the region of what is now Thailand. But with the changing times, anything that wasn't considered Buddhist was discriminated against and excluded from the mainstream belief system. Even then, there were many groups of people who continued to rely upon spirits and sacred beings in their search for peace of mind. These faithful followers invest significant levels of reverence in the world of the invisible, a world which consists of household and guardian spirits, ancestral spirits, the spirits of city pillars, and the spirits of their surrounding environment. Rites of prayers and offerings dedicated towards those who reside beyond this world help to interlink the living and the dead. In this episode of Spirit of Asia, we attend the Phi Mod ceremony of Phetchaburi, in which ancestral reverence becomes embodied in family relationships. Phi Mod, an annual ceremony of spirits from the ancestors. The Phi Mod is an exciting and colorful celebration of ghosts, and the ceremony itself is not at all spooky and scary as the name would otherwise suggest. It would be difficult to uncover the origins of the word Phi Mod. According to one theory, Mod in Phi Mod may mean to guard and protect. The meaning is associated with Mod Luk, which means to guard and protect one's child. The word Mod, as associated with ritual, appears in the literary works of Lilit Per Law, Lilat Muang Glang, and Nilat Pla Platom. These usages prove that Thai people have been practicing shamanistic rites and other forms of ceremonial channeling since the Ayutthaya Kingdom. Scholars are of the position that Phi Mod is an old Thai word used by those practicing animism, a belief system already being practiced by the people of the Suvarnabhumi region. The word Phi Mod has two meanings, founding ancestor and the one with knowledge. There are over 50 villages spread all over Muang Thayang and Cha Am districts of Phetchaburi province. These villages still organize ceremonies after the harvesting season and before the Khao Pansa season, a period falling between the 6th and 8th months of every year. Much excitement surrounds the atmosphere of each household as they make preparations for the ceremony. ตอนนี้ผมก็อยู่ชลบุรีทำงานอยู่บางแสนครับผมแล้วทำงานปีผีมดมากี่ครั้งนะคะครั้งนี้ครั้งที่2ครับแต่ส่วนตัวมีความเชื่อใช่ไหมคะว่าถ้าทำแล้วจะดีถ้าไม่ทำแล้วมีผลไหมก็มีครับก็คือเราอยู่กับพวกนี้คุกคีกับพวกนี้มาแล้วก็มันก็ส่งผลกับเราก็คิดอยู่นั่นแหละว่ายังไม่ได้ทำให้เขาอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกไม่ดีเราก็พะวงอยู่นั่นแหละครับพอทำไปแล้วเราก็สบายใจแล้วมันจะได้เหมือนแรงบันดาลใจเราอย่างหนึ่งว่าพอทำแล้วไอ้นี่ก็ต้องดีอันนี้ก็ต้องดีอย่างเงี้ยครับจัดครั้งแรกนี่เริ่มจัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ประมาณ35-36ครับทำไมถึงได้เริ่มจัดครั้งนั้นเป็นครั้งแรกพ่อแม่บอกว่าอายุถึงแล้วหรืออะไรเงี้ยมันได้แล้วที่ว่าเราพร้อมที่ว่าเราได้ทำงานแล้วเราพอสามารถที่ว่าเก็บเงินมาทำได้แล้วอะไรแบบเนี้ยครับตอนจัดปีนั้นนี่คือมีญาติพี่น้องเข้ามาได้รวมกันเยอะไหมครับก็เยอะครับก็มาเยอะอยู่กลางคืนนี่จะเยอะกว่ากลางวันนะครับเดี๋ยวดูกลางคืนจะมาเยอะก็เหมือนคล้ายๆรวมญาติด้วยอะไรด้วยครับ
Phi Mod ceremony begins at 4 a.m. Items for preparation include bananas, coconut embryos, kanom biak, kanom guan, kanom gong guyan, kanom sam gur, hua cone popped rice, horseshoe crabs, beetle leaf rolls, and steamed rice served with boiled egg and pork. These items are arranged on a pedestal tray by the household members who will then conduct the ceremony. The hosts get up in the morning to prepare savory and sweet foods to turn into offerings. Neighbors also gather at the house to help out. From the early hours, attendants are seated for the morning session of the ceremony. They are full of energy as they sit on straw mats prepared by the hosts. They wait to pay respects to the gods who are being invited from higher dimensions to the pavilion to receive offerings prepared by the hosts and the villagers. ที่ไปทำวิจัยที่จะจดทะเบียนเป็นมรดกจังหวัดนะเพราะเราได้ดร.เอียดได้อธิบายฝังว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่เราตกลงกับบรรพบุรุษว่าเพราะเขาหิวเราจะต้องจัดอาหารพวกนี้เลี้ยงเขาแล้วก็มีการละเล่นให้เขาได้ลื่นเริงสำราญอะไรของเขาประมาณนั้นเองถ้าเขาหิวเขาก็จะมาจับหาวิธีว่าทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าทำให้ข่าวของเราหายทำให้นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้เพราะเป็นไปเจอคนที่สำคัญก็บางคนที่บ่วายนะบ่วายนี่คุณห้วยเสือคนบ่วายนี่เขามีผัวเมืองนอกนะไปเจ็บกับทำไรกับมันจะกลับมาทำงานผีมดแล้วนี่แหละ It's believed that the many invited gods descend upon channelers. Whether the channeler is hosting a god or an ancestral spirit, the channeler will begin to dance with the music being played. Performances are incorporated into the ceremony, as if reenacting the travel of the spirits across the seas to this village. The loud chanting is performed by the one who invites ancestral spirits and sacred beings into the Phi Mod ceremony. There are 4 spirit inviters in Thailand, and 3 out of 4 of these inviters live in Phetchaburi. We traveled to Ban Nong Get to meet with Sayan Jornam, a spirit inviter of Phetchaburi. Sayan has been involved in the community of spirit inviters since childhood. He began his career as an assistant in the company of spirit inviters. As time passed, he studied the art on his own without formal training. Through extensive hard-earned experience, he began his role as an important spirit inviter just over 10 years ago. คนนำกล่าวนี่มันจะเป็นมันก็เป็นเนื้อเรื่องของคือไม่เป็นหน้าที่ของนายนิมนต์ทั้งหมดระหว่างกันแต่เพียงแต่ว่าสงฆ์นี่ก็จะเป็นองค์มาประกอบข่าวพีนี่แหละก็เป็นองค์ประกอบเพราะเรื่องทั้งหมดมันเป็นนายนิมนต์ก็เป็นคนดำเนินการทั้งหมดไงจนไปขั้นสุดท้ายเลยแต่ละองค์ก็มีลักษณะพิเศษของเขาเลยแต่ละองค์ก็มีหน้าคือมันอย่างพ่อสารน้ำเขียวแกเป็นเจ้าแห่งทะเลนะอันนี้สารอยู่ที่ติดกระเซฟเวนชะอำมาเพิ่งเจอมาไม่กี่ปีนี่มันก็อาจารย์ตั้มไปเจอนะแล้วก็พ่อแต่ละองค์พ่อหลักเมืองนี่ก็เป็นใหญ่ในจังหวัดทุกจังหวัดมีศาลพ่อหลักเมืองหมดแหละทุกจังหวัดนี่พ่อยีตุนก็เป็นลูกชายพ่อปูหลามแกขี่เหมาพ่อปูหลามแกไม่หมาแกให้ลูกชายแกมาแทนอะไรมาเรื่องที่พ่อยีตุนไม่หมาก็ให้ปูหลามมาเองอะไรประมาณนั้นมันเหมือนทรัพย์สินนี้เป็นของพ่อปูหลามแกก็โยกให้ลูกแกหมาอะไรคือไปได้เหมือนกันแต่พ่อหงทองนี่เป็นต้นบัญชีเหมือนเลขาพ่อปู่หลามพ่อทางซ้ายเนี่ยนะเคยทำบัญชีจดบัญชีนายนิมนต์ได้ทำพิธีข้าววัวเสร็จแล้วแม่ครัวก็เอาเนื้อเข้าไปในครัวไปต้มไปแกงชุบแล้วก็ยกออกมาเลยนายนิมนต์หิวแล้วขอให้ข้าพเจ้า
The afternoon session begins with the inviter chanting to guide in the ancestral spirits of the host family. In other words, these are the ancestors of the hosts of the ceremony. There is nothing frightening about the meeting between ancestors and descendants. The conversations are really just about both parties asking each other how they are doing. The ancestral spirit communicating through the channeler will bless the descendants along with cleansing rites to brush away illnesses and obstacles. All worries and concerns will resolve themselves upon unlocking the answers from the ancestors of one's bloodline. ตอนนี้ก็เชิญแขกแจกพี่น้องหมาหมดเลยนะแค่พี่น้องหมาหมดก็ยังศรัทธากันเยอะผมเห็นแล้วเขายังศรัทธากันเยอะเลยแต่พอเวลาช่วงหนึ่งเขาจะเปิดโอกาสนายนิมนต์จะหยุดเฉินหยุดร้องนะเขาก็ให้ลูกหลานเนี่ยเขาไปกราบบรรพบุรุษเข้านั่นแหละไปไหว้ไปคุยไปพูดโอ้โหไปกันแน่นเลยแหละต่างคนก็ต่างอยากเจอนะอยากหายตายไปจากกันไปนานหลาย10 ปีนี่ได้มาเจอกันก็อยากพูดอยากคุยอยากพบปะบางทีก็ร้องไห้กอดกันกลมนั่นแหละให้มีเงินเหลือเฟือทำทอดกฐินบวชนาคงานดีงานใหญ่ Upon the fading of afternoon light, the afternoon session of the ceremony comes to a completion. The evening session then begins. Before this evening ceremony, villagers gather to have dinner before returning to the ritual site. A channeler is presented before the attendants. This channeler communicates messages from descending spirits, whether they be household spirits, ancestral spirits, or spirits in a status between incarnations. แล้วรู้สึกว่างานปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากงานสมัยก่อนก็คล้ายๆกันนะครับแต่ก่อนเพราะว่าถ้าเขาตอนที่ยังไม่ห้ามเขาก็จะจัดกลางหมู่บ้านอะไรเงี้ยตรงศาลาอะไรแบบนี้ครับสมัยก่อนเขาขังดีเพราะแต่ก่อนจัดที่บ้านยายผมทีนี้ยายผมเสียแล้วก็ย้ายมานี่ยายผมอยู่ข้างในซอยนั่นแหละครับก็เลยย้ายมาจัดที่นี่สมัยก่อนนี่คือจัดที่บ้านตัวเองใช่ครับบ้านยายใช่ครับเพราะยายผมเป็นคนทรงด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวที่มาเข้าทรงเข้าผีก็คือเป็นพวกญาติกันพวกน้าพวกอะไรพวกนี้ครับ According to Phetchaburi beliefs, an individual must organize at least 3 Phi Mod ceremonies in their lifetime. The only stages in life that are exceptions to the rule would be following graduation, following the early years in one's career, or just before getting married. The organization of a Phi Mod ceremony can be compared to symbolic relief in which we owe nothing to the spirits, and the spirits will protect us to the fullest capacity. Since one individual must organize up to 3 Phi Mod ceremonies, there are countless of these ceremonies in the village in any given year. The profession of organizing Phi Mod ceremonies has been created to meet the demand of the increasing numbers of these ceremonies. These Phi Mod professionals are employed by host families in the preparation of items for offerings. The hosts no longer have to wake up early in the morning to prepare the offerings, unlike in the old days. We arrive at Ban Boa Plam in Phetchaburi to meet Somnuk Alamsri, an organizer of sweet snacks for ritualistic purposes. ขนมเปียกขนมกวนแล้วก็กงเกียนสามเกลือพวกนี้อ่ะเครื่องเล่นคุณพ่อทำของคุณพ่อหมดทุกอย่างเนี่ยอย่างอื่นยายไม่ได้ทำเฉพาะขนมที่ใช้งานดีหมดจ้ะมันเหมือนอย่างว่าขาคล้ายข้าวมันอะไรพันนี้อ่ะพอเขาได้กินได้ชิมแล้วเราก็ตัดไปเขาเรียบร้อยทำให้เขาสวยงามอ่ะเขาก็ผูดปากต่อปากกันเขาก็มาสร้างวันหนึ่งก็3-4 เจ้านี่คนเดี๋ยวนี้เขามานิยมเพราะเขาไม่ได้กินได้ชิมนะยายได้ยกย้อนบอกนะเขาก็มาสร้างกันกับหลานสาวคนชื่อเอเมื่อกี้นี่แหละคนชื่อเอเดี๋ยวนี้เขาเป็นหัวเรือใหญ่เลย
ยายแก่แล้วยายก็ได้อาศัยเขาก็รับงานเอาขนมไปส่งอะไรแบบนี้ยายที่ช่วยก็ช่วยได้แต่พอเย็นยายไปหากินอีกนะไปกับพวกไหนมนต์นะ Somduk inherited her dessert recipes from her mother. The base formula is to use the local Phetchaburi palmyra sugar in every kind of dessert. She also tells us that each sweet snack incorporated into Phi Mod has its own hidden meaning. The Gongguan dessert, for example, has an appearance resembling the wheel of an oxen-drawn cart. The locals believe that the name of the sweet snack has its origins in the wheel of karma. As for the Samgur dessert, the meanings are associated with unity within the family and strong relationships among family and friends. Somduk has been occupied with dessert preparations all day long. The younger members of her family have come along as helping hands. The tastiness of their conversations seems to match the quality of the desserts they are making. The time spent preparing desserts is also used to ask after the grandchildren, great nieces, and great nephews who have been away for such a long time. สมัยก่อนนี่เขาจะแบบเหมือนมาช่วยกันคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาพอวันที่จะทำPhi Modเนี่ยคนจะชอบเมื่อก่อนคือไม่ค่อยมีใครทำเขา7 ปี9 ปีเขาเรียกว่า7เว้นอะไรเงี้ยมันเขาเรียกเป็นเว้น7 ปี5 ปี9 ปีถึงจะทำทีหนึ่งคนสมัยก่อนก็เลยทิ้งระยะห่างถึงจะมาทำแต่คนสมัยเนี้ยมันก็มาทำเร็วหน่อยเพราะว่ามีอันจะกินแล้วเขาก็ทำเพื่อให้มันผ่านไปให้มันหมดสิ้นไปเขาทำแค่3 ครั้งแต่คนสมัยก่อนเขาก็จะชอบพอถึงวันนะเตรียมครัวข้าวตอกรอนเก็บกากันแล้วก็คือข้าวเหนียวทำขนมแบบที่ทำจะทำกันเองทั้งหมดสมัยก่อนถึงว่าช่วยกันเพื่อนบ้านใช่ทำขนมจีนอะไรเยอะสมัยก่อนกินกันอิ่มน้ำสำราญก็คือเยอะกว่านี้เยอะกว่าสมัยก่อนคือเยอะเลี้ยงคนก็ชอบหมาพอในกลางคืนนะหมาก็แน่นได้มาดูผีลำพอคุณพ่อออกเขาก็จะได้รับแจกไงรับแจกสำหรับอย่างเงี้ยได้รับแจกทานเขาก็ชอบตรงนั้นกันกับหมากันว่าเป็นงานสนุกใช่คือมะพร้าวนี่มันจะอยู่ในกระบุงขาวเพราะในพิธีจะมีกระบุงขาวเปลือกอยู่ขาวเปลือกเขาก็ให้ไปทำพันธุ์แล้วก็ในนั้นจะมีแฟงมีใต้มีวายแล้วก็มีมะพร้าวพวกนี้เป็นของที่เสียงตัดอธิษฐานในวันข้างหน้าและคือว่าถ้าวันข้างหน้าเราจะรุ่งเรืองหรือว่าทำมาหากินขึ้นมะพร้าวนี่มันจะโตไหวใยเหลวอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะได้เอาไปกินในภาคหน้าคือเป็นการปลูกปลาปลูกต้นไม้แล้วนี่แหละเพราะมะพร้าวเอาไปกินอยู่แล้วแต่ข้าวเปลือกก็เขาให้ไปทำพันธุ์ขยายพันธุ์ไปทำข้าวปลูกส่วนแฝงนี่ก็ไปแกงไตบานไปแกงเอาไปกินคือเอาไปกินเพราะว่าสมัยก่อนมันก็จะอดยาหากินยากอะไรประมาณนั้นนะเขาก็จะมีอาหารพืชพันธุ์ทายอาหารไว้ก็ทำพันธุ์ได้เหมือนกันทำพันธุ์ไว้อย่างวายนี่ก็ให้ไปใช้ก็สมัยก่อนเขาจะหมัดจักแล้วก็หมัดบานหมัดเหลือนหมัดคือไม่ของใช้ไตนี่ก็ไปใช้จุดเวลากลางคืนในสมัยโบราณแล้วมันมีของพวกนี้ที่หายากนะเขาก็ไปเก็บไว้ทำอันนี้แหละไปใช้ประโยชน์ต่างๆ The coconut tree is a character with an important role to play in the ceremony. Locals believe that the coconut tree interlinks the earth and the heavens. The celestial dimension is home to the higher-ranking gods, and therefore coconut juice is considered to have a purity of a more special quality than the juice of other plants. The site location is also an important contributing factor in the selection of items for offering. The province of Phetchaburi is situated near the sea. Abundance of coconut trees makes for easy access in sourcing them as ceremonial items. The same applies to horseshoe crabs and other foods obtained from sea animals that are used as offerings for Jiao Pa Sai Nam Kyo, who is a god revered by the people here. The smells and taste of the food are distinctive points of interest for visitors.
So are the music, singing, and dancing incorporated into the Phi Mod ceremony. Here at Bon Bor Blam, the Ken mouth organ has been adapted for the fun aspects of ceremonial use. By way of musical ritual, the Bon Bor Blam locals have been influenced by the Lao Song ethnic group in the incorporation of the Ken instrument with bamboo pipes. แต่ว่ามันเนื้อร้องแล้วมันจะเพี้ยนกัน มันจะไม่เหมือนกันอะไรเนี่ยบางทีเขาก็ไอเนื้อร้องนี่มันนันใดอย่างพีเชิญพีเนี่ยมันมุโตใดคือแต่เราจะเอาอะไรมาร้องให้มันเป็นกรเป็นนั่นแหละเป็นแถวไปแต่ว่าขั้นตอนที่ผีสานี่เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดใช่ไอเชิญพีเชิญเจ้าให้ล้ำเนี่ยคือว่าทุกแต่ใครมีเพลงอะไรมาร้องมุโตเอามังอะไรมังไว้เนี่ยแต่ว่าเนื้อร้องเชิญเจ้าเสวยเชิญเจ้าข้ามห้องนี้ร้องเดียวกันเหมือนกันหมดใช่จะไม่ว่าเจ้าของที่ไหนเจ้าองค์ไหนยังไงใช่เหมือนกัน Boonsong Manidan is a spirit inviter of the Bon Bor Blam community. He tells us that apart from Phetchaburi, there is another place where the people are especially familiar with Phi Mod. These are the Siamese people of the state of Kedah in Malaysia. We traveled to the village of Wang Lamai in Kedah to uncover the relationship between the Phi Mod ceremonies of Phetchaburi and Kedah, despite the fact that these regions are not immediate neighbors. Kian, who is the owner of this house, also organizes Phi Mod ceremonies. The main difference is that while these ceremonies are referred to as Phi Mod in Thailand, they are called grandfather and grandmother ceremonies in Malaysia. Kian tells us that she has been waiting to organize the ceremony for 2 years now. ช่วงปีที่แล้วจัดของมาเต็มเนี่ยไปสั่งการ์ดมา 1,000 ก็อยู่ที่ร้านนั้นเลย2 ปีผ่านมาเลย2 ปีผ่านมาเขาไม่ให้ทำไม่ได้คือเตรียมงานแล้วแต่ทำไม่ได้เตรียมเลยครบแต่ว่าต้องจุดเทียนบอกเขาเลยว่าทำไม่ได้เขาก็เข้าใจแล้วฮะก็จุดธูปบอกเขาเทียนบอกนั่นเลยถ้าว่าเราตายไปเนาะตายไปถ้าว่าตายายนี่มันถูกต้องเขาต้องทำแล้วเลยทำต่อไปแล้วเหล็กทะเลว่าที่มาลงในแม่นี่ถ้าว่าเขาทำไปตกไปลูกหลานนั้นทะเลว่ามันไปลงในไข่หลาวันนั้นไม่รู้ลูกหลานคนไหนหลาเลยรับต่อนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องทุกคนใช่ไหมไม่ถูกเลือกเขาเลือกเองถ้าว่าเขาจะอยู่ในคนไหนก็คือว่าลงในคนนั้นเลยแหละ A large pavilion has been set up in the middle of the house. Inside the pavilion, white fabrics are tied together to receive the spirits that are being invited to descend upon the channeler. It's customary for these channelers to be women within the family who have been chosen by the ancestral spirits to take on such a role. Inside the home of every chosen channeler is a miniature house placed on a shrine. This little house is the residence of the ancestral spirits. นี่บ้านตายายบ้านพ่อแม่ตายายก็คือบรรพบุรุษทั้งหมดของเรานั่นแหละสมมุติเราย้ายบ้านเราต้องย้ายอันนี้ไปด้วยไหมคะย้ายด้วยแล้วเฉพาะถ้าสมมติว่าลูกสาวเราแต่งงานลูกสาวเราก็ต้องทำแบบนี้อยู่ในถ้าว่าเขาไม่ลงตายายไม่ต้องทำถ้าใครที่ตายายไม่ลงล่างไม่ต้องทำนี่แบบว่าเขาถ้าตายายเลือกถ้าว่าเขาเป็นทรงตายายก็ต้องทำคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาเชื่อแบบนี้กันหมดใช่ไหมเชื่อมัดนับถือกันมัดThe grandfather and grandmother ceremony that Kian is organizing will last for 4 days and 4 nights. The attendants coming in from around the area believe that participation in the ceremony will be a blessing for them. They are also taking this opportunity
to pay respects to the memory of their own ancestors. Tong Malawong is the spirit inviter of the grandfather and grandmother ceremony. He tells us that the ceremony may have its roots in a combination of Hinduism and Buddhism, since these schools of thought were once extremely influential in Gaeta. And despite the distance between Phetchaburi and Gaeta, beliefs in ancestral spirits continue to serve as a source of faith and comfort. This is a way of life shared by both Thailand and Malaysia. Whether it's the Phi Mod or the grandfather and grandmother ceremony, family members from distant places are brought back to this clan reunion that interlinks the living and the dead. In this day and age, these traditions help to uphold family networks during a forward-moving era in which family members are growing apart with the changing times. The host may be experiencing major life transitions, or they may be suffering from illnesses, whether physically or mentally. And they may be in need of support from extended clan members, who will then come to surround them during the ceremony.